Et gëtt behaapt, Wärmepompele géife keen CO2 aspueren, wéinst Kuelestroum. An der Reegel stëmmt dat net. Eng Wärmepompel liwwert nämlech méi Wäermt, wéi si u Stroum verbraucht. Doduerch schneit si och da besser of wéi hir fossil Konkurrenten, d'Gas an d'Masuttsheizung, wa si mam aktuellen däitsche Stroummix bedriwwe gëtt, wou Kuelestroum mat dran ass. Dat kënnt doduerch, dass eng Wärmepompel der Ëmwelt Wäermt entzitt an dës Wäermt notzbar mécht, andeems si se op méi en héijen Temperaturniveau hieft, respektiv pompelt. Bei enger Loftwärmepompel gëtt der Bausseloft Wäermt entzunn. Am Fall vun enger Geothermieanlag ass et de Buedem, deen als Wärmequell genotzt gëtt. Dës Energie aus der Ëmwelt ass gratis a klimaneutral. D'Verhältnis zwëschent der produzéierter Wäermt an dem dofir verbrauchte Stroum hänkt dovun of, wéi eng Temperaturen dass d'Wärmepompel muss liwweren. Vereinfacht kann een awer soen, dass eng duerchschnëttlech Wärmepompel ronn déi dräifach Quantitéit u Wäermt produzéiert, wéi si u Stroum verbraucht. Bei enger Gas oder Masuttsheizung ass dat net de Fall. Hei läit dat Verhältnis zwëschent der geliwwerter Wäermt an der dofir néideger Energie aus der Verbrennung vu Gas respektiv vu Masutt bei maximal eent. Bei méi alen Heizunge läit dëse sougenannte Wierkungsgrad däitlech ënner eent. Iwwer d'Wal vu sengem Stroumproduit kann een als Bedreiwer vun enger Wärmepompel selwer decidéieren, wéi vill CO2-Emissiounen een a Kaf hëlt. Regional produzéierte grénge Stroum ass net nëmme gutt fir den eegenen CO2-Foussofdrock, mee e stäerkt och déi lokal Wirtschaft.